Skupaj z otroki bomo zaplesali zajčkov ples. Plesne korake pa nam bo pokazala Ana. Najprej naredimo ušeska in gremo 2 koraka v desno in nato še v levo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To znam. Ja. Nato skočimo v desno in v levo. Skočim sem, skočim tja in se zavrtimo. In tako sem spet doma. Zdaj naredimo 3 poskoke naprej in 3 poskoke nazaj. 1, 2, 3, pomigamo z repkom. Še nazaj. 1, 2, 3, pomigamo z repkom. Zdaj zajček išče lovca, zato damo eno roko na čelo, eno roko pa v bok in gremo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 in skačemo. 1, 2, 3, 4 in se zavrtimo. 1, 2, 3, 4. Zdaj je tretja kitica, ki zajčka se bojimo, da bi saj veš kaj, Pepe. Da bi ga lovec ujel? Ja. In ga stisnemo? Ga močno stisnemo in gremo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Skočim sem, skočim tja in takoj sem spet doma. To je pesmica o zajčku, ki se nikogar ne boji. Jau, zajček! Zajček, al se ne bojiš, ko od doma tak hitiš. Skočim sem, skočim tja in takoj sem spet doma. Skočim sem, skočim tja in takoj sem spet doma. V gozdu čaka lovec skrit, ti ne veš, kako je zvit. V grmurno se z glavo bom potisnil, glej tako. V grmurno se z glavo bom potisnil, glej tako. Zajček ljubi, čuvaj se, kaj če v zanko te dobi. Nič za to, saj lahko bom pregriznil hitro, jo.